Янгын һүндереүселәр 2 инвалидты уттан коткарды. Иглин районының көҙәй ҡарттар һәм инвалидтар йорт-интернатында уҙған күнекмәләрҙең һөҙөмтәһе шулай. Социаль учреждениела хеҙмәткәрҙәр һәм ҡотҡарыусыларҙың янгын һүндереү буйынса берҙәм тактик уҡыуҙары үтте. Внимание! В здании сработала пожарная тревога. Олы яшьтәгеләр өсөн артык аҙым да ҡатмарлыҡтар тыуҙыра. Әммә был аҙымдар кеше ғүмеренә тиң. Ғәҙәттән тыш хәлдәрҙә үҙеңде нисек тотоу ҡағиҙәләрен социаль учреждениеларҙа тәрбиәләнеүселәр яттан белергә тейеш. В 16-й комнате, это где живут, сколько человек? 4 человека живут. 4 человека. У них в комнате пожар, 4 человека, дверь закрыта, мы туда пойти не можем. Оттуда сработал извещатель. Ләкин был сценарийҙы янгын һүндереүселәр белмәй. Улар тәжрибәһенә таянып, төрлө ситуацияларҙа ла ойошҡан эш итергә тейеш. Пансионатта йәшәгән ҡарттар эвакуацияланһа ла, ҡотҡарыусылар ялҡын ялмаған бинаға инеп, һәр бүлмәне тикшереп сығырға бурыслы. Һәм юҡҡа түгел, сценарий буйынса 2 кеше бүлмәһенән сығып өлгөрә алмай ҡалырға тейеш. Ҡотҡарыусылар уларҙың береһен тиҙ арала табып тышҡа сығарҙы. Ә икенсеһе, күрәһең, сценарийҙы үҙ белдеге менән үҙгәртергә булған. Шартлы зыян күреүсене ҡотҡарыусылар оҙаҡ ҡына эҙләһә лә таба алманы. Һуңынан иһә күнекмәләрҙә ҡатнашҡан һәр кешенең эш итеүенә анализ яһала. Утты күреп ҡотҡарыусылар саҡыртыусы, ҡарттарҙы эвакуациялаусылар, приют хеҙмәткәрҙәре, янгын һүндереүселәрҙең дә эшенә баһа бирелә. Медицина персоналы һәм пациенттар да үҙҙәренең эштәрен белә һәм яҡшы итеп башҡарып сыҡтылар. Йыл башынан алып Иглин районында 270 янгын сығыу осрағы теркәлгән. Утта 6 кешенең ғүмере өҙөлгән. Статистика буйынса янгындарҙың 90% шәхси секторға тура килә.